desde el domingo. Todos buscándole, todos preguntándonos qué pasaba con Villar. El portavoz de la Federación haciendo el paripé. No sé dónde está el presidente. Bueno, por fin, prefirió estar con la UEFA. Exclusiva Jugones. Aeropuerto de Barajas. Llega Villar. Ahí estamos. Hablamos con él. ¿Por qué no ha asistido a la reunión de antiviolencia? ¿No le parece triste que el presidente de la Federación no esté en la reunión de antiviolencia y prefiera la UEFA? ¿Prefiere usted la UEFA a la Liga de Fútbol Profesional? ¿No nos va a hacer ninguna declaración? ¿No tiene nada que decir? ¿Qué le ha parecido los acontecimientos de este fin de semana? ¿No le parece normal que el presidente no dé ninguna explicación? Es usted el presidente de la Real Federación Española de Fútbol. ¿Cuándo va a dar una comparecencia de prensa para explicar sus razones por las que no habla? Estaba una semana escondido, nadie sabía dónde estaba. ¿Le parece normal esta actitud? Nacho de Andrés, eres muy bueno. Buen trabajo, felicidades. Villar, presidente de la Federación Española, escondido durante 5 días. Llega al aeropuerto y ni mu, ni palabra. Vamos a